បាទលោកនេនជាទីមេត្រីសូមអញ្ជើញអស់លោកនេនស្ដាប់កិច្ចពិភាក្សាក្រោមប្រធានបទស្ដីអំពីវិនិស្សកម្មព្រៃឈើនៅប្រទេសកម្ពុជាកម្មវិធីនេះមានលោកមមនីរតជាអ្នកសម្របសម្រួលដូចតទៅ អនុនាងស្ដាប់ជាទីមេត្រីសម្រាប់កិច្ចពិភាក្សាតកមូលរបស់វិទ្យុអេស៊ីសេរីនៅពេលនេះគឺយើងមានវាគ្មិនពីររូបដែលលោកនឹងអញ្ជើញចូលរួមពិភាក្សាជុំវិញប្រធានបទថាតាវិនិស្សកម្មព្រៃឈើនៅក្នុងតំបន់ព្រៃឡង់ហើយនិងតំបន់ផ្សេងទៀតនឹងមានស្ថានភាពបែបណានៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សានៅពេលនេះយើងមានលោកឈឹមសុវត្ថិលោកគឺជានាយកអង្គការការពារធនធានធម្មជាតិ ពីមុនលោកគឺជាមន្ត្រីរបស់មជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាប៉ុន្តែនៅពេលនេះលោកបានមកកាន់អង្គការធនធានធម្មជាតិការពារធនធានធម្មជាតិរបស់លោកជនបទីហើយលោកសេងតូខេលោកគឺជាតំណាងបណ្ដាញកសាងសន្តិភាពរបស់សហគមន៍សូមជម្រាបសួរលោកទាំងពីរបាទបាទជម្រាបសួរសូមជម្រាបសួរ អរលោកនាងជាទីមេត្រីដោយបានជម្រាបជូនហើយថាវិនិស្សកម្មព្រៃឈើគឺជាផ្នែកមួយនៅក្នុងការអភិរក្សរបស់សហគមន៍នៅពេលនេះ បាទយើងបានអញ្ជើញវាគ្មិនទាំងពីរចូលរួមដើម្បីឆ្លើយទៅនឹងថាតើការខ្លំមើលនៅក្នុងពេលកន្លងទៅនឹងពេលបច្ចុប្បន្នជាពិសេសគឺទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងនៅពេលដែលប្រទេសកម្ពុជាកំពុងជាប់កាំងរឿងនយោបាយថាតើស្ថានភាពបទល្មើសព្រៃឈើនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមានស្ថានភាពបែបណាមុននឹងផ្ដល់នីតិជូនដល់វាគ្មិនទាំងពីរខ្ញុំបានជម្រាបជូនពីសាច់រឿងមន្ទីរសិនថាតើស្ថានភាពនៅព្រៃឡង់យ៉ាងម៉េចហើយស្ថានភាពនៅ
ហើយក៏ជាតំបន់សម្បូរទៅដោយជីវៈចម្រុះនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះដែរព្រៃនេះមានផ្ទៃដីប្រមាណជាជាង40%នៃផ្ទៃដីសរុបហើយបានគ្របដណ្ដប់ទៅលើខេត្តចំនួន4រួមមានខេត្តព្រះវិហារខេត្តកោះចេះស្ទឹងត្រែងនិងខេត្តកំពង់ធំមនុស្សគ្រប់ចំនួនមកហើយជាពិសេសជនជាតិដើមភាគតិចរស់នៅដោយសុខសាន្តនឹងតែងទទួលអនុផលព្រៃឈើពីតំបន់ព្រៃឡង់ជាប្រចាំហើយក៏អាចនិយាយបានថាព្រៃឡង់គឺជាឆ្នាំងបាយស្លាប់រស់រប
ដែលបានជួបប្រជុំគ្នាដើម្បីស្វែងរកដំណោះស្រាយបញ្ហាប្រឆាំងទៅនឹងតំបន់ព្រៃឡង់នេះដែរផ្ដើមចេញពីបញ្ហានេះហើយទើបសហគមន៍ដែលខ្វះខ្វាយពីការបាត់បង់ព្រៃឈើជាពិសេសធនធានធម្មជាតិក្នុងព្រៃឡង់បានចងក្រងជាបណ្ដាញសហគមន៍ព្រៃឡង់ឡើងតស៊ូប្រឆាំងនឹងការកាប់បំផ្លាញរបស់ឈ្មួញនិងមន្ត្រីមានអំណាចមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទល្មើសព្រៃឈើនេះ បាទមកដល់ត្រឹមចំណុចនេះខ្ញុំផ្ដល់ឱកាសជូនដល់លោកឈឹមសុវត្ថដូចយើងបានជម្រាបជូនហើយថាលោកឈឹមសុវត្ថអតីតមន្ត្រីរបស់មជ្ឈមណ្ឌលធីមនុស្សកម្ពុជាបាទនៅបច្ចុប្បន្នលោកគឺជានាយកអង្គការការពារធនធានធម្មជាតិដែលអង្គការនេះយើងដឹងជាទូទៅថាគឺជាលោកឈុតពិធីដែលមុននឹងលោកអនិច្ចកម្មនៃការធ្វើគៀតទៅគឺលោកកាន់កាប់តែម្ដងបាទសូមអញ្ជើញលោកឈឹមសុវត្ថលោកពិនិត្យមើលក្នុងស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នជាពិសេសគឺស្របពេលដ
nâng kìm chấp đám nhóm xông cực đào bóng phôn rôn chôn rôn rôn chiếc mai tăng ốc đại tay để tham đa nè vật chú ở dì dây. Vì sao chọn đăng bì ca bắt bóng thôn thiên thông chiếc nâng nâng bật đề kèm ở chiếc tăng phim bốn có rô hôm nọ bạch bóng này. Đã bóng nâng ca bóng phái bây chơ nâng bật đề kèm ở chiếc dương nít kìm xông chấp đám giấy bì chấp tâm bì bó chân nọ phô dương kết thập bì môn bó chân nọ có miên ca cặp bóng phái và hạ hạ kinh nghiệm đấy. Vâng tay ca cặp bóng phái cứ viêm miên nơi lẹp nạ nơi lùi lẹ nơi phía sáng chanh bì cặp đó lấy sang bật tiên sẽ tập cạnh. Vâng tay cao bì ca bó chân nọ nhớ tới chặt tăng bìm lòng bì bó chân nọ hôm nọ bà chì bón dương khơi nha ca cặp bóng phái bây chơ nơi sọc khám ai cứ miên ca càng lang thuê đong hay ca lang nít tiết cứ bây giờ cứ miên lẹt cái nãy chỉ phổ quan đấy mà đong cả cầm phan về chơi vậy luôn tới tam bị thằng ấy cặp phu hồ đào thằng cào hay chỉ tu tới cả lái nước cướp làm bón tu tới không bắt tay cầm chỉ làm bón tam khát để miên bơi chơi đấy mà đong nhưng mình bằng vậy ta bẹp bón bơi lòng mũi thế bơi chơi nơi không bắt tay cầm chỉ miên bao mán khát để sờ bò bơi chơi nơi thứ hai đôi chỉ nơi đặt nạc rì mình đôi rì cái che sân trai để hia cái bông thông ở đó miên chơi cọc cong phụ sát dị đàm, cứ miếng ca cặp bằng phái bằng hạ và hai cái nền thấy ca là nhanh cũng hút lên đoàn ca cặp bằng phái nhau hay rùm chàng ca cặp để riêng cho đây thôi chúng ca thiệt
ปุ่ยยังก็ท่าบ้านเส้นยาการกับบ่มพลายปรีชื่อนั้นควรแต่มากัดชื่อเอาให้ให้ปรีชื่อนั้นเถื่อรอดแบบกาฟีบาลังวิ่งยังก็ท่าตัวมุกเทียบยังอายเลยยังอายเมียนในปรีชื่อในปตอเทียบปัจจัยปัจจุบันนี้กับบ่มพลายปรีชื่อเอาให้คือกิจชู้ยอดได้แต่ลอง นังเมียนกาไปโจไปโจนังเมียนกาแต่ผมพ่อเอาไปจีบร้อนตื้อกับปรีนังไม่ยอดได้ลุ่ยต่อเนี่ยเมียนนายไม่จีนนู้นเทียนยังยังมือเคยท่ากากับพลายปรีชื่อสกขมายนี่อย่าไปจงกรอนี่เบอร์เส้นเมียนกาตุบสกัดได้ยังเกิดท่าวิจิวิเดชคำจงกรอนผมพ่อได้ในปฏิกันเชียอัดอายตุบสกัดมาต่อเทียนได้ให้เบอร์เส้นจีนเลยแต่เมียนสกามเพียบเบียบนี่ต่อเทียนยังเกิดท่าอัดยูได้ขนมอย่าไปลังอัดดอลมาหน้าตัวไทยบาทำไมเทียนนังเปียกระดาหน้านั่นคือนังอ้อปรีชื่อแต่ดองคื
nâng có viên miên nơi xe xót lắm hay mà chân uống tiếp có thể cắt bây giờ cùng này chẳng kết thao và hai chi trong cao anh đây ở bây giờ nó sụp máy nóng nạ cao đi tam khi mà khó mơ tạch bọn này mới tới lúc này vô ra mà trẻ hôn xe nâng lúc bàn xoắn này ra dàng đại trả hàng cái thầm bật xâm chìa bây giờ lúc căn cáp được cơ cục cơ một bán lúc sốc chất cắt cơ co anh chẳng lúc chìm dụ bột bình mơ thật ta mà đo bê nâng phát xa bỏ lúc này vô ra mà trẻ nâng vì xí ta nâng à vậy để lúc bàn khó mơ nâng bê bạch bọn này chìm xe tên tự kiếm nâng bê bọt chân áo nâng bàn dương mơ bánh hà nâng mùa dương ơn giấy bí bẹp bọn bánh hà đại quân giấy tha đại quạt cá phía bây chơi bán quạt cắt co dương mơ bánh hà thăm mây đại quân quạt tâm lớn này đi hoa cả ở nấy xa cho lấy xôn xôn mùi để tục cắt chơi cái nhúng quạt an ra là hốt quạt để nâng tiệm tôn tư vật tế đại là tinh chơi bình đáp vì sọc mai bằng ao để tụi tinh chơi sọc mai đi bắn tay bánh bọn này dương đăng chấp bác thả chơi để non kinh sọc mai cứ non được tế chân cho lại mà không làm lại mới cấp cho cả tế Việt Nam này xong tam này xong hay xuống ta tái là sẽ cho xôn mũi bạc quạt để tìm tranh cho mấy đứa tay gì này anh nói với con giấy bị bánh ha để con giấy bị muôn ma tha quạt cà phê bơi trường bán quạt cát co đi à sẽ cho thằng mấy để con tìm tranh phải gì xong thằng mấy nhỉ để con giấy bị cắt tóc cắt chưa cái nhung sọc mái này hay là hốt đó lâu sau xuống ta chưa ó chưa cái nhung là lâu non chưa thằng tiền hay chưa thằng ó đăng cho bác thằng non tao phải chấn tiền đăng đang làm lại lụa tiền hay xuống ta miền cà tóc cắt ót chẳng rồi là vậy để con giấy bảo tam chỉ tiếc sản phẩm tôi không chia để chia cầm đất tôi không chia để cai vô khơi trong tôi cứ không miên chìm nước sông bay ta mặn tích con miên chìm nước đây nông cạn tục cắt bằng mực phải chưa được mái pì sản nạn dù làm trai dưới vạch bom này bạn một lần bắt đầu chun là lục sọc hết trong trong ở lục bị chẹn tinh thần bị khán đám lục miên bị sát tha bảo tam mực phải chưa cả chìm bập bòn cả chìm bập bòn nhưng vẫn mày từ lục bạn ai bị chẹn tinh mới thật ta chìm bập bòn nhưng đời miên cả chìm trong chẳng mày bạn เปรียบปอนการดักเชื่อมเลือกลานเปรียบปอนการกับพลายไปเชื่อชีพปอนนี่ปีมุนยังเคยท่าเมียนแต่กรมหุ่นเมียนแต่กรมหุ่นหรือที่เขาแต่กรมหุ่นสามเตียนเศรษฐกิจเปรียบแต่กวาดตัวบ้านในในเศรษฐกิจเมาไอ้กวาดไอ้กับบ่มพลายไปเชื่อค้างค้างโดยลุยเลาะโดยอำนาจเทปไตโดยเมียนการคบเนื้อตายมันไตจุ่มเลี้ยงเนี่ยแต่ไตจุ่มเลี้ยงมาจากนู้นเนี่ยได้ไอโรซี่นักบ้านปั้นไตเราโหดไปจากบ้านนี่ไปจากบ้านนี่การกับบ่มพลายไปเชื่อการกับเชื่อบรรดานั้นคือเม
ហើយយើងមានអំណាចក្នុងការគ្រប់គ្រងប្រទេសជាតិនឹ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 ងមានអំណាចក្នុងការគ្រប់គ្រងប្រទេស
ដែលមានការបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលនិងអង្គការសង្គមស៊ីវិលដើម្បីជួយដោះស្រាយបញ្ហាបរិស្ថានក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុអស៊ីសេរីទាំងអស់ បាទចាំតេតតងទៅនឹងដោយអ្វីដែលលោកខ្ញុំសង្កត់បានជំរាបជូនហើយថាបទល្មើសវាកើតឡើងជាប្រព័ន្ធហើយថាតើប្រជាសហគមន៍នឹងជាមិនសង្ឃឹមទេថានឹងអាចទប់ស្កាត់បទល្មើសនេះបានតេតតងនឹងចំណុចនេះអ្វីដែលក្នុងនាមខ្ញុំក្តីជាអ្នកធ្វើជាសហគមន៍ជាអ្នកដែលធ្វើការទៅលើរឿងព្រៃឈើបាទយុឆ្នាំមកនេះហើយក៏ដែលអ្វីដែលយើងបានប៉ាន់ប្រមាណប្រមើលទៅលើគោលជំហរសហគមន៍បាទទោះបីតែយ៉ាងណាក្តីយើង នៅតែសង្ឃឹមយើងនៅតែសង្ឃឹមយើងនៅតែជឿជាក់ថាថ្ងៃណាមួយរដ្ឋាភិបាលគាត់នឹងមានវិធានការឬក៏គាត់នឹងអនុវត្តទៅតាមច្បាប់ទៅតាមអ្វីដែលគាត់បានដាក់លើកឡើងជាគោលការណ៍ចាក់នោះសារយើងនៅតែសង្ឃឹមព្រោះថាយើងមិនស្ដាប់អស់សង្ឃឹមទេក្នុងនាមយើងជាអ្នកតស៊ូមតិអញ្ចឹងបើយើងអស់សង្ឃឹមមានន័យថាយើងមិនធ្វើអ្វីទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែយើងនៅតែមានសង្ឃឹមក៏ប៉ុន្តែក្រៅត្រង់ថា
dương trò ca bê vỉa dương trò ca ca châu rùm cầm trâu pi nẹp bị phun tung o tiếng rót tháp bị ba tiếng sừng cầm sừng tiếng chì bờ rót cột mạch than o châu rùm con ca ca pi rót tháp đội lục trường suốt còn gì hết tha bắt làm mực đã cả lần phải chụp bắn ấy dương có bắn mực khơi chẳng men cứ việc cả lần chì bờ phun bên đây ta cái hàng hàng nẹp đẹp bị phun tiếng này mầm nai tiếng cầm hôn nó cứ cái mình sai bàn phơi cầm mà phết to lấy cái bấm phò chì bờ cặp nó cướp tì cái này o mà tiếng như thế tập bắn mình play chơi cái bấm phò đẹp nung mà cái cặp o chẳng sốm khăn ở vậy đại dương mới khơi cứ miền đất phía xa mới cốt ca phía bán ca chấm rồi nhỏ miền ca ăn một chập rồi có miền thiên ca tăng răng con ca phía bên chế bán cứ ở sài từ lê ca chua ruột bắp chia bột khmer tăng o bắp mặt trời ca tăng o rồi tha dương miền đồng bằng tây tôi là hạ công đã rồi nó bằng ở sài từ lê bên chế cốt ca phía bán châu chế cứ miền chăng nghề dương tao đăng tha bên chế cứ chia thôn thiên rồi bắp chia ruột chăng vì chế cảm sự bắp dương o khnề chăng dương tao chua ruột ca phía tăng thế tiếp châu chế ca phía chấm mấy tớp được lục chấm số miền bắc xa tha cầm hôn nâng nẹt đầy miền thôn thiên bẩm phò oi nẹt nấu nong ti tăng to lưng nẹt cạp hay nẹt cạp nâng bàn tụt phal ngày cuộc xóm chi phía bọc quạt nâng miền cầm rớt đây tha bà một bà cái đầu phong trắng quạt nâu ta chấm rồi được chứ nè ta cái đầu ta bị thi sa chấm rồi nhờ quạt cổ rộp oi quạt châu rùm nong cá tụt cát bọt là mưa nâng thật ta miền bị thi sa ấy thật sai trên đường tiền tại tôi đừng bị thi sa vì miền phía smog smog mình tích cầm tay về sài từ lời chăn tiệt rồi có cột đau rồi bỏ nị để chọn miền cà phập đồ giống như tôi school tha tại chụp bắn đi chụp xe xã công rồi có chia bữa cơm rồi không làm bắn prey nữa cứ cột chụp bánh ha khăng từ lời chỉ về phía bọc cột giống đó người ta chậm nốt bọc cột bắn tịt vật tập hoạt cả cam sờng co đầm lông ấy cứ đầm lại tiệt mình tên về bà sao sau đó là tập hợp bộ gồm xong tới cái việc ai tu to tận lực cầm lang polo cam thay prey thay chỉ là ấy chẳng hay miền tây cột nưng bên nẹt khác miền tây nẹt khác có cột bọc com chặt tập bật bật làm mờ nẹt khác này rồi thà cái lòng mố dương cà pía dương chặt bật làm mờ bị chôm tận lực cà cũng được cầm hành cầm phần tây nẹt đại cặp nẹt đại bật bật làm mờ tu tới kê lụi khốn cái cặp chơi lụi cái bàn lùi chẳng hạn chia sẻ cam mà phim mũi để thuê cột miền tây nẹt khác có bạn tự chặt nẹt khác có cột chặt ở đâm riêng hạ đôi chỗ sừng khum không còn cà cái bìa này chẳng như tôi xa ở vậy để dương mơ khơi để thả ai chụp chơi bán tiền sừng công siêu lớn tiền này ông cam mới được tham bị bán bây giờ thả thơ tơ được tham bị bán dương hạ đôi chỗ chấm nữa mà từ âm thì là cái dương cái thả cột thôi rồi hạ công nó cột rồi có thản phim này có kẹp phải vận tải dương sừng khum từ lơ thì mỗi cứ hạ công luôn ái hay nâng nẹt để thôi cà bìa phun phải mua thô từ đó chỉ mua hạ công nè nhưng thì mỗi cái dương dầu của thị xã đẹp ná mình đi thăm lơ cầm búa sẽ thực hiện bảo cốt chỉ lên khán đài cửa xá mình đi thăm đồ mục là bảo cốt rồi có thường thì đẹp ná ở cốt ai luôn chấm nốt bán chỉ riêng cặp chớ đôi khi ăn được món thì nó vì riêng đi lưu miền và xa thà ai này nọ mà quạt nghĩ tranh về mục là bảo cặp phải chứ ai nướng ta mày đấy là lần nướng bạn chỉ tu tới dân khơi những cái lạnh khá dân khơi miền cầm súng súng quật phơi các vận tải dân khơi tha hát đôi chim mình tôm miền sệt phía về rồi tha chỉ tu tới quật mình này tha phơi tới cứ sai tới chấm nuôi bị hình cài chẳng phải chấm nuôi nó sẽ cam phép nó cứ tra bàn mình chọc các vận tải ở đây để nhầm cứ tha dân cua tao thì xa thôi em nát bay ở hạ cấm nó quật miền này ròn rã phía thằng ca bằng cân mực bọt ở khung quật mình này cầm oi quật bưng phải bị chấm nuôi bị hình cài vậy là những cái ta tầm mốc dân cư từ lớp cầm po từ lớp cao bằng cân một độ bò tam hạ công chỉ sát tam cua sát bạc cột thứ mấy ở cột pra đây là cột miền ở là tập hiệp anh ấy để dân mới khởi thành vì ai chỉ vì thị xã đầm bông về miền tập hiệp mà rồi thế vận tải vì ai chỉ vì thị xã đầm bông này ai chấp đầu thôi ở cột nâng phạt đồ ca cặp chờ đây là sau kế mình đi theo bà sân gì rót tha vì ba kế chia bốn kế bên ai cho nó chấm nốt bàn cả vì cả cặp chơi nó cái cặp chơi đôi khi này sau kia comment chơi đôi khi này cảm thấy sau kia cái ai chỉ chuyện sau kia cái ai rồi chúng nó bán cả vì cả cặp chơi cả vì ấy chẳng cái ai rồi chúng nó bán xin cho đôi chị ca bằng cân một độ bò chỉ là nặng kilo xa cái ca tôi thì xa ca nghe được lên cả sau đấy cái ai rồi ca nghe trong nội bán rồi chúng nó bán cua xăm hay chỉ chuyện cả cặp chơi chẳng kia bỏ bằng cả cặp chơi này chắc mà sau kia ai thôi chẳng bán những cái thà chỉ vì thị xa mũi bán chẳng phải những cái thà thì mới cứ giờ bằng cân một độ bò chỉ là nặng kilo xa thì mới cứ quật prapra thông tin ở quật miền đôi chị đây thì cái đấy nó cứ quật prapra là tập hiệp hay ở quật cặp bằng thoi ca chấm nai chân ăn từ lời ca prapra từ lời chấm nai từ lời
ផលិតផលរបស់ទីផ្សារកសិកម្មយើងមើលឃើញហើយយើងបានចាប់ផ្ដើមធ្វើឆ្នាំនេះគឺយើងបានចាប់ផ្ដើមធ្វើទៅលើសហគមន៍ហើយយើងគិតថាវានឹងបើសិនជាជោគជ័យយើងគិតថាយើងអាចធ្វើការផ្សព្វផ្សាយឬក៏ធ្វើឲ្យសហគមន៍ដែលតែទីនេះមករៀនសូត្រនៅកន្លែងដែលយើងកំពុងតែសាកល្បងនោះ បាទ មុននឹងចូលដល់ចំណុចនឹងខ្ញុំនឹងខ្ញុំខ្ញុំនឹងងារទៅកាន់លោកក៏ឃើញឡើងវិញប៉ះដែរឥឡូវខ្ញុំវិលមកលោកឈឹមសុវត្ថិអស់លោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាតុកមូលរបស់សុជាអេស៊ីសេរីនេះគឺយើងមានវាគ្មិនពីររូបគឺមានលោកឈឹមសុវត្ថិលោកជានាយកអង្គការការពារធនធានធម្មជាតិនិងលោកសេងតុកហេលោកជាតំណាងបណ្ដាញកសាងសន្តិភាពសហគមន៍ លោកឈឹមសុវត្ថិដោយលោកមានប្រសាសន៍ដើមថាបញ្ហាក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នយើងពិនិត្យឃើញជាពិសេសស្របពេលដែលយុទ្ធនាការបោះឆ្នោតដំណើរការមកដល់ការបោះឆ្នោតរហូតមកដល់បោះឆ្នោតរួចដំណាក់កាលនៃការជាប់កាំងរឿងនយោបាយគឺសកម្មភាពដែលលោកមានប្រសាសន៍កើនឡើងទ្វេដងជាទូទៅចុះមន្ត្រីជំនាញនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងឧទាហរណ៍ដូចយើងពិនិត្យមើលតែមន្ត្រីជំនាញគឺមានព្រៃឈើមានបរិស្ថានមានអីចឹងតើមន្ត្រីអត់ទៅនឹងទៅឯណា มันเคยช่วยตบสกัดกราวแต่ปีตาคมตัวเองแบบสมนวนนั่งไอ้เปียปอนนั่งไว้แต่ยังยัยปีบนม้าเปียปอนนั่งไอ้กาไอ้กากำพลายอย่างแหละกระดาษปอนนะแต่บนนั่งสไลน์นั่งยังส่งไปเจาะได้แบบปัญหามุ้ยได้ไอ้ลูกสกเฮงก่อนยัยปีปัญหาจีบรอดกับเชยไอ้กู้เธอยังไม่ก็หมอยกอดไอ้กับเชยกับต่อบ้านยัยปีกาตบสกัดกับหมอยมีกากับเชยกับต่อคือบ้านซึ่งยืนกึศทานเนี่ยทำปีปฏิคมายืนเชียปฏิหนีเตะรอดก็คืออันนี้ไอ้ปอบบาดที่ เตียงปีเชียบรอดกระไดเตียงเลยมันไตรประดาวดเตียงเนี่ยมีนายกระไดกระไดคืออันนี้ไอ้ปอบบาดที่คืออันวัดแต่ฉบับมวยต้องชอบไปยืนมือฉบับปีเชียงมีตรามร้อยปีอันวัดแต่นั่งมวยบ้านนั่นคือการปะทอยการกำพลังปีเชียบ้านเลยแต่ปีเชียบรอดก็เลี้ยงยิ้มตุ๊กสกัดเนี่ยเลยเดี๋ยวถ้าเลยได้เชียร์เดี๋ยวมันไตรมีนในอำนาจเลยตั้งปีเชียบรอดกัดเชียร์อยู่ลอยไปนะ บุกยึดรถหัวงั้นกับเชื้ออ้างลุ่ยเนี่ยเดี๋ยวมันไตรนั่นเลยให้บุษย์ยืนโย่ฉบับไปเชื่อมาหน้าบ่อไทยมันไตรเนี่ยได้ช่วยเปียปอนนั่งเธอจะตัวโตตามฉบับก็คือเลี้ยงยืนเนี่ยผมโอ้ติ้งคือเนี่ยกับก็เลี้ยงยืนกับได้จังบันในทางนั้นเวียกระทากระทอยกระกับพลายไปเชื่อคือมีสัตว์เพียบมั้งจังบันในทางสำไงนึกฉบับนั่นเลยฉบับเต้เหมือนนึกนั่นเดี๋ยวมันนึกเต้ออ่อนเมียนพร้อมใหญ่เต้ออ่อนเมียนการหัวฉบับตัวเลยซ่อมมองหัวไง เปียพอนึงสำนวนได้เลยเรียกว่าชัวจ้องกลายหมายมินี่เปียพอนตามตรายจีนิ่งตานาอ๋อปัญหานั้นได้เพียงใหญ่ทวีอ่อนในการบทความผัวแล้วนั้นยำใหญ่เอาจอมแหลมดองมันตรายจีนิ่งอ่อนคือจีนาโรซีกำพลายไปเชิงคุปตะไลน์อ๋อสมัยจะเคลียงบ่มรถบ้าไปเชิงมาจีนวนก็จะเคลียงสอบเชิงเนี่ยได้น้อมใจได้สมัยดักเชิงนะตะปตายได้ อันนั้นที่ทุ่เต้าไว้ให้บริษัทที่แจ้งกระทรวงแจ้งตีจองดังในจองตามมือเขี่ยมเขี่ยมนั่งน้อมตบหางกันไล่ในเมียนปัญหาหนึ่งตะก้อพวกเราต้องมีอันเมียนมาใจจุดจุดนี้เนี่ยประกาศที่มันใจจุดนี้จะก้อนนั้นคือที่มันใจได้โรซีประชื่อได้การพลายประชื่อตัวเลยบัดนี้เรามีภาษาจังเป็นเด็ดเมื่อไปเรื่องสังไห้หาดโดยไปจราเนี่ยตัวเองไปจราจะไม่ไปจราทางภาษาคมหนึ่งองค์การสังคมสิบเอ็ดมือจำนวน เราจีปรังควายควอลคงการตบสกัดไอ้จำนายมันเตรียมเนี้ยเตรียมสังกัดชีเรียบด้วยลุงเนี่ยมั้งล่ะดิฉันเมื่อเต้าไปเชื่อคงตำหนักการจงกล่าวนี่มันซอลเลยตามมือบ่าเรื่องยังเรื่องยังไปเจาะอะไรแบบบ้านเมืองจังยังกึศทาบัตรสัญเชียยุนการในการเกิดโครงปรีเชื่อระเบียบโดยรองไงนี่ปีสำนักรัฐไทยบาลละยังสันทานตาอัดจอบมานัดเดย์ในที่ตามนั่นที่ปรีเชื่อนั่งอ้อใจมาลองสักมาเนาะอ้อสเตอร์แต่งซองแต่งรอง แม่อ้อจะชื่อปนัดแม่อ้อจะชื่อประเภทไอชาการแม่ประเทศเครื่องสการ์ดไหมอ้อแต่ปรีโตตาที่ถูกกิจกิเนซอกิชูของพลานโยได้แต่ลองเออที่มันที่ฮอตยาสไลน์โยจีเนอร์ขนมในไทยกับปงจามอันนั้นขนมคาเด็กกับเจ้ปรุงประตูและเปรย์ประซอบนั่งในซอกสบอยนั่งซอกสะดานอันนั้นก็ปงต่อมีนการลางในการกับปรีเชื่อรบโรยรบป้วนให้ตาแต่ลองให้ชื่อเนี่ยได้เนี่ยได้กับปรีเชื่อนั่นคือชีพเชื่อรอดสัตว์ปัตตาก่อนแม่กับยกลุงก่อนได้ ว่าตัวลุยปีเนี่ยได้เมียนนายเนี่ยได้เมียนตัวในตีกู้กับปรีชื่อนั้นได้เอาแต่ไล่ขนมให้ตาไปสมมือเรื่องจังขนมให้ตายังปุกอลเลือกที่ตกกัดปรีนั้งหายตัวตัวเดียวลุยไปเก็บปุกอลปรีจะกลับน้องต่อไอ้เกนึกปรุงประตูคาเดสเตนไตรเนี่ยสก๊อตทลาบอร์วันสก๊อตชาร์กก็ดูขึ้นได้น้ำบอลได้เมียนจีเชียสคือกรมเนี่ยเมียนนั้นเก็บผมพ่อให้จีบเราตกกัดกี่ไอ้ลุยมุนให้ตาไปสมมือนี่ก็จัดสมมือนี่ก็การสมมือนั้นถึงไม่กัดปรีสาวนั้นลอยบานได้ดูหรอ
đam thử phong thôi chỉ cầm sạch đấy. Bài nhà nó ở đây những cái tập bơi chơi đừng ôn bài sai cả cả truyền biệt này. Bạn. Ở con lúc sau khi ta bản thân chỉ bắt bong bơi chơi tới đó vì bị chôm ấy là bị chôm bài nhà ấy là.
បាទអរគុណច្រើនទាក់ទងនឹងយើងក៏ដឹងដែរថាព្រៃឈើវាមានទូនាទីសំខាន់ដើម្បីទ្រទ្រង់ជីវិតមនុស្សសត្វនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទាំងពិភពលោកអញ្ចឹងយើងក៏ដឹងដែរថាដំបូងគឺយើងគិតទៅដល់ជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងតំបន់ព្រៃអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថាប្រជាប្រភេទជនៅក្នុងតំបន់ព្រៃគឺគិតពឹងអាស្រ័យផលទៅលើព្រៃឈើទាំងស្រុងបាទជាសន្និសីទតំបន់ព្រៃឡង់ឬតំបន់ណាណាទាំងអស់គឺគាត់ពឹង
dương ban cho chùa phụ cô buông ban phơ ca bị phía xa hay nâng chạy đánh đo lúc ta bây nâng cứ đo một bò chấm bò tầm khăn đo phụ cô chụp xe còn đoàn chùa chứ bó khăn ông mà cổ xa quật ai rồi chùm nô ban mặt chùm chùm lọ bì bè sập mơn tâm mà liền nếp cứ tích bằng phọt hay nếp thật đo bì liền riêng là khăn ông mà khai đầm chùa chụp bó nếu cứ bì rương ảnh phá lập lê chơ vô bà đau ấy bà lai bà cái thế anh nâng cứ dừng khơi thằng vì mình phá lập lê chẳng chẳng cảm ơn cứ về miền phá lập lê chẳng thì xâm rạp bộ cột hay rôm tiếng mà nụ bà chê chung cầm bà chê tầng mùl chẳng mấy thác bà sân chế bắt bóng cứ mình tâm tên bộ bà bọc cột thế mà bà chê bà tâm tâm bàn thế cứ việc trọng bà bó tạo đó bà chê chân bà chê bà khám hai tầng mùl anh ấy để dân mơ khởi bà bó liền mạch những đơn hay thác bà tiết dân cầm bà chê dân cứ chê bà tê mũi đà thác bà phết để dân thác đôi chân năng tiền chẳng chắc bà dân mơ bà chê cứ bị chân cứ nơi tầm bàn cổ bông riêng hay chi bà chê ở rư co xe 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 cứ việc trọng quật phong chạy tập hợp tận cứ việc quật phong chạy một hợp bảy tầng anh mình tầm ban bảy long hay tầm ban chùa phnom của vài chục mươi tầng anh chẳng về hồ tam hồ chạ tam đong từ lê mê công tam đong đại tầng tôi chỉ chân chẳng tập hợp chín cứ chạ từ tận niệm cả đá hay về rùm xăm nên cả đoàn chấm này trai chỉ chân tầm rập từ lê mê công từ lê sam chẳng mà bắt bóng cứ việc chập ấy tầng chỉ việc chấm ro và pon ego lo si nó không thể cam chỉ cứ bắt bóng tầng sòng hai chữ xe bánh hà bà đi than có vì bắt chế bởi chôm rồi khăn ông bà tê hay đôi chế nó khăn ông bị phục lộ hoàng này nó dường mươi khơi nhé. Bạn ạ con nghĩa mà lục châm sư vụt mình lục châm sư vụt thật ta bà sân chi khăn ông bế bà chế bón bà đi chứ đi dùm mình bà xa nó tập bà tỏ bắt ai chẳng bắt là hô tà đó bà tê đầy để bà chứ nó tiết nâng khai tới chế tầm bón ấy mình bà nên chẳng nâng ta thua khó trâu rưu nâng bạn cả bắt bón bà chứ nữa bà bẹp con nên bệnh hà luôn mình đi bán xuồng ấy chỉ tẹt sơn nặng nhom mà chỉ tẹt sơn nặng nhom tuổi nẹt đại từ tuổi khoảng tuổi cứ chia nẹt đại đặt nòm từ tiền phải bỏ này cứ chỉ nẹt tuổi khoảng tuổi chia nẹt phải cho mốc chỉ mười bọt xa mà của để nộp lại bị chơi bắt bóng cứ không nắng cứ quát chỉ nẹt để cướp cướp nà quát chỉ nẹt chặt chay cầm thì việt nam thì chết chẳng cả bắt bóng rồi chẳng thôn thiên thôn chết chẳng ở vay được không thì cái máy cứ chết cả chỉ cả tôi có trong mũi bò ra thay bà ta chỉ bón lại quả cầu phong tại đập nòng thì nè hay dương cái tháp bờ sân chỉ cả bắt bóng bị chơi khi ông dậy lập làm quen mình tích vừa dương dậy toàn ban này lùm ắt đấy giờ phun cả bắt bóng bị chơi dương mình dậy bị cả bắt bóng tập bị chơi một tí ưu tiên nó không bắn bị lòng ta chỉ bắn này có bung bị chơi cả bắt bóng á cứ bắt bóng chẳng bị chơi bắt bóng chẳng chơi bắt bóng chẳng rai không đây bắt bóng chẳng một phần thì sư tay được con này mà lo vừa không bị lòng rồi ngay nha bờ sân chỉ dương cho tôi sắc san có khi mình men cái cắt là chơi một tí không nó miên cá chi bằng phai rai miên nó rập rồi rập toàn cái này chẳng cầm phun chân chẳng nào thì phải tay được nè chẳng bay lòng mà sân chỉ cá bắt ở mà sân chỉ bắt bóng bay lòng đó cứ bắt bóng chẳng off đây mà đong bắt bóng chẳng một phút thôn tiên lỡ đây một phút thôn tiên không đây đây mà đong và cá bắt bóng hay là nó người bia chia để bia chia pan ham với đại bia chia prod để dương đường chu bia chia nó bia cào vậy chẳng này con trao dương này đây chỉ nói cái đường chu bia chia nó pan ham xây xây chia đây để phá po cá bắt bóng thôn tiên thôn chia nó bị thay càng phải than này đối với tây kia mà chỉ nuôi đại là cái lõm máu để dưng tay để lưu sâu sai tham miên ca để chui đầy miên ca này cho chu miên kêu riêng nguồn miên kêu say năng cứ viết bài hát năng cứ viết ca tranh tí pa này tham này bài thơ này để lõm máu để tây mai dưng đôi dưng đăng ấy chỉ nuôi tăng pin cùng cha máu sông bay để cho chu coi dưng đại chu đấy chui đấy coi dưng đại chu đấy hay bài hát tập chủng luôn thôn co coi dưng đại chu đấy cả càng gặp lao phạt đây cái dương ở đây chụp lại bằng tay đọc bài dự bọn ấy cứ dương chụp ở đây cục cái này mà bạn
ອັນລຸນນຽງສະດັບຈິຕິມິດໄຕໃນປີນີ້ອັນລຸນນຽງກົມປົງສະດັບກິດພິພາສາຕົກມູລຂອງວິຊາອະທິໄຣຫາຍເຈົ້າມີວຽກຄົມໃນກົມປົງຕັນນັງກົມປົງຕັນນັງອະຈິໄຈໃນຂອງປະຕົບສາຍນັ້ນຄືມີລູກຊຶມສະຫວັດລູກຄືຊິນະໂຍອົງການກາພິທົນທຽນທຳມະຈິດຫາຍລູກຕາມປັດໃດຂ້ອຍໃນອົງການກາພິທົນທຽນທຳມະຈິດປະຈຸບັນນີ້ຄືກໍໄດ້ຊິນະໂຍປະຕິບັດໄດ້ຂ້ອຍອັດຕອນໃນຊິນະໂຍຜູ້ຍັງກົງ
ទីពីរគឺលោកសេងសុខេងលោកជាតំណាងបតាយក៏សាងសន្តិភាពសហគមន៍ខ្ញុំចង់ផ្ដល់ឱកាសដល់លោកសុខេងឡើងវិញលោកសុខេងតើក្នុងពេលដែលលោកចុះប្រតិបត្តិពីរឿងការទប់ស្កាត់បទល្មើសព្រៃឈើហ្នឹងមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរវាអាជ្ញាធរនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងបើទោះបីជាដឹងថា អញ្ញាធរខ្លះពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងរឿងនឹងដោយលោកមានប្រសាសន៍ខាងដើមអញ្ចឹងប៉ុន្តែមានការចូលរួមប្រពន្ណាដែរហើយឆ្លៃតបប្រពន្ណានៅពេលដែលរកឃើញថាមានបទល្មើសព្រៃឈើអញ្ចឹងតែគាត់ទទួលស្គាល់ថាពិតជាមានបទល្មើសអញ្ចឹងមែនទេឬយ៉ាងម៉េចបាទបាទតេតតងអ្វីដែលយើងបានជួបជាក់ស្ដែងជាពិសេសពេលដែលយើងចោះធ្វើការទប់ស្កាត់ឬក៏ចាប់បទល្មើសព្រៃឈើនៅតាមតំបន់ដែលមានបទល្មើសទៅទៅយើងឃើញមានអញ្ញាធរខ
quật miền thà quật bậc lương kiêu quật miền ca xã hạ ca quật sáu bài chất bên lề cái dương hơi nhiều thôi chẳng còn bên tai quật thà nhà thô đặc quật chẳng nữa cứ quật admin sự tập phía bể sầm đây đặc quật là gì cứ quật admin sự tập phía con ong ca bình chi tập đòn mà thà mình tây miền sầm cái bể bồn con ong đền đại bạc quật để và chụp xét đôi nơi những việc chấm nơi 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 chơi sen và sầm đây tại nhà thô sáu còn mà ai bình chi tập đòn mình tây miền sầm mặt tập cái bể bồn nằm bay châu rung chấm đây con ca tụt sạt đây cứ ở nơi thực hiện đối xa ta buôn đàn nó cứ kêu sập đập đối xa là cái sập đập bình chia từ bình lề đấy phụ quất sắp tới bịa buôn nông ca và phụ bọn nó mới cặp chờ trên đất tua phong chế bị ca cặp chờ nên anh ấy để dương mới khởi chẳng thì tu tới bên là dương ban chặt bọn nó mới thiện chư đàn cứ phụ quất nên thà cái lành khác cứ quất hạ ca quất tự do ấy chẳng từ bên tép bị chết cứ quất mình ban tự do thế bà cứ quất bên là dương chẳng tới quất thà quất ở buôn quất đào xa đó mấy tới phao một bài chẳng để dương mới khởi nếu như mình khởi nhà cả xã cả làm một mình thấy là thay tu tới lên đồng nạc ca đấy thay chưa để dương mưa cầu chỉ một bao sao cũng khi quật hạ đôi chia chỉ mình ta quật para hưng xa thế mình thấy quật đôi chia bạ trộm phía trước bên là quật xong cái xã ca chỉ môi mình thấy chúng mình bán khi quật mình cả đập mình phai nhà nên dương mưa khởi nhà dương rụng phừng tha dương mình cả bị bỏ rầm tha đã sân chia rồi tha bị báo quật mình bán chặt mình chấm nát ca bàn chập ra hay bàn khang khà thế cứ tha vì ai thằng ai nào mua viên ai thua miền ca miền tu hương xa rồi viên xã hạ côm hay những bậc bậc mờ những thằng ai nào muốn thì riêng bà rom hay vì ai thua ơi bất tiện hiếu nó vì ai miền tây nhà hà từ lư sầm từ sọc ấy xin xin thì riêng bà rom chẳng những cứ tha rồi tha bị bán cô thì chặt và đang bị chà ra nào rồi đi lang vĩnh bà côm sai bàn ta sai hay mình ăn vuốt hay chập bắp ấy nên là ta chập bắp mình ăn vuốt nó riêng bà rom là cái nào đẹp bất tiện mình chập bắp hay mình ăn vuốt chập bắp vì thế nên viên ai miền tây nhà được thay là mười một tháng này trong vì ai nên cất cò là dục được rồi và tên ai kiện trong thang viện mỗi đại dương của bạn là tụt tỷ bạn bạn lúc chết nhưng trong sông bồng pinh về chuẩn lệnh năng tích để sầm nua để mình đi loạt xua mình những tẹo phong năng tha ta ấy ấy về là cho thao xã cùng miền tây hai chúng về nhà thô hay lục sốc hay có con vậy ở hai đáy bàn tay chia tiền nặng nhom to lắm tay bọn đi xã cùng đại quạt kết thác quạt chỉ nên ăn vót chứ bắp nó về là quạt cho phật cá và lớn quạt phây vĩnh vừa quạt kết thác xã nhà thô kim đại này con trâu phụ quạt đấy tôi chỉ đăng là phụ quạt đang tới thuê nó còn mấy bây giờ bị chia bớt bây giờ xã cùng bây giờ bị tiêu chia đây men bây giờ khôn quạt đây bắt đi ăn xã cá đây miền tây vị trí bằng phây nâng rìa đang của bà giang ở trong ai quạt phụ quạt tới để cho bạc ra bằng mới không phây rồi có quạt cho tới phụ rìa đang cam thiệp bằng mới không phây đi hát ấy bàn luôn cho nó bánh hà nó đang nhầm dây thà về cả cam phán cứ mình chưa chưa về mình đang chưa xài dẹp bẹp con nâng ngày mình trai chừng đi nữa nó chẳng ngờ ngày đi đôi để phía cha lục tha để mấy nhà chào cho cùng chào rồi luôn chẳng dương nè group chứ bác nó cứ phây với nhỉ anh ấy ở group bác đi bài chặt bàn chúng ta bạc ra vào ngày đấy đôi chỉ kháng nhom đôi kháng sọc hay này xã cung cho bạc ra cứ đắng thà đắng thứ đắng thấu chỉ ba mấy phần tay nó tập hay á mình tay chỉ biết mà cái ở trong ngày dân phơi cái túc ở ca nắng mẹ cầm cái đầm bay phải bận mưa
hay chẳng dương cái thứ nó cứ đôi chị ỏi bắt bóng phơi rồi mình đi ra đẹp bao kia chẳng anh đang bánh hà mũi đây sạc cung tay bị chốt chốt bánh hà năng hay tôi cái kiểm điểm che bây là cột cho tới nãy đừng ấy anh cho ba cho chập chơi nó khó chập anh ấy dương cho là thế sao anh mình tua được tì ấy tì ấy nên là cứ khó chập ọt chập chơi cái đó khó chập ọt hay dương cho là nè để cắp bậc khôn chập bắp như thế này để cắp chơi khôn chập bảy chơi kiểm tra ba cứ chơi nè số vàng tổ cất còn ta dương cho là mấy ban là nhà thâu được cầm tay để mình chuẩn liên được cột thuê ca non mà ta được tài bán được cột tổ cùng biết đã công ta thì cho chặt chờ nó kho chập hay để cắt đây còn cứ thà kho chập nó dương cho là cho nên cứ thà rồi viên ca một chập hay nên ca chân chập cứ việc hát đôi chia đâu phải trả tiền này mà tuần tí ấy nó còn là thay vá ban này nó chập chờ bất kỳ mình chạy nó bị chia hướng với tài chân mà chỉ tôi đâu đại xã cùng dân tay để chúa mình chân mà khiêm trong xưa lúc khiêm sư phụ ở mùi sầm nuôi thì bà sân chi mình trai sừng cung thì vẫn lưng giá cung mình tụt cát rồi còn mình chùa rùm khoai khoai từ đường cả bát bong bảy chữ rồi bọn mười bảy chữ đấy lúc sừng khiêm tha bảy chữ đấy ai bát không được giá bên môn mà đào lần này thế thì giờ mấy giờ khiêm cứ thao về tiêu hóa dương vậy là bị bảy lòng mùi đấy bà sân chỉ bảy lòng tăng bị cho năm bị buồn đọp màu rồi hôm nào là khiêm biên giá cung tụt cát đấy nhưng cứ tập bảy lòng và hai chia sừng tại vì nghĩa bát bị phản tì thôi nè bạn ta khi ông có lược để quân thành bát bảo sản cung nó bị lòng đấy để có lòng máu quạt nó chỉ riêng cục bát giang chẳng ở sừng cung chỉ với lại thời ca nghiệp toa nhưng vậy sừng lao sừng cung chỉ với lại thời ca nghiệp toa đấy nè đây mình thời ca nghiệp toa phải cho bị lười đó nhưng mà vậy thì nè tổng nó cứ quân miền quân thành bát chờ nó không ca chui tụt cắt giang hỏi nó bị lại sản cung cho thơ cho tình ca mà đó thua chun là mới nó pha cam phim dạ pê pi mà là khai tao mà khai đây để dừng cái thay chiều thì mỗi ai bằng áp ban là dạ pê lại rồi còn là pê na để khang khi ông rồi còn khang na đạt bài ca tao là thay ba lắm còn miếng cá ạ sẽ cam phiên nó mà dạ đây anh nó viết chia để thì mua dùng cái thao vi ban phải giáo trưởng bàn tay khoản thao à sẽ cam phiên nó viêm mình ban chia chân trái hay bà sân chia sẽ cam phiên nó ban sạ cung thưa chia chân trái nhưng cái ta bây chưa nó phải lắm ọt toàn bắt bóng đôi đôi hồ đó là ứng thế ọt toàn đó ọt đôi đôi tạch bóng ứng thế lúc bình đất mới thao bà sân chia đầm bay ao cá ăn vọt cho bạp nâng mình bà sân chia phiếp tao thật ta cua tập bổng rừng chạp bị chùm lệch nà tao hay cua chạp bắt đàm bị chùm lệch nà bà ở bè phố nông ca về bằng rừng chập bắp bia bậc kết đại đo tới sự mèo bắt tê mui nít rót miên ca của bà thì vì miên ca nghi su làm phật bè phố nông ca vua chập tại mà đòn dương mưa tha rồi ngay rồi bánh hà cặp lại phải chơi bánh hà đặt chơi tranh bị sọc má cứ ở bị nát ăn vua để chơi cha như cái mình mang về chơi bờ tê cứ chơi mình tay chầm đi anh mình tay đại miên này ở thì phố phố này có gì này ăn vua chẳng bà sinh gì do chập bắp mà cơm làm lên này ăn năng ăn vô chế bắp mà này mà ăn vẫn nẹo ăn nắng thử tay từ tôi tan chế bắp ấy chế bắp hay xua tao bảo sân nhìn nẹo ăn từ tôi tan chế bắp ấy tao mình chạy thằng cào nhìn thử to tiệt đó có làm nhìn thử đi buổi rồi ngay thì họ ta rồi ngay này bảo sân chỉ mình chạy thằng cào nhìn thử hay à bộ quan đôi dương là biết đôi dương hoặc ai đi kinh biên này cái ca ăn vô chế bắp nhưng bộ quan thằng cào nhìn này thử bộ cào được cái tục cắt để chơi nam mũi chân mình chạy lứa thử cái mình chân thằng cào nó ăn ai show chương nó lại nó bán đi บ่าอันนั้นวีวีวีจังให้บ่ซั่นสิมีการอนุวัติฉบับเพลียมกว่าเธอจะตัวโตอัตราการก็ราเฮียนเธอเองอ่ะคุณลูกชิมสมบูรณ์อ่ะลูกนันเนียงจิตติเมตรัยเนี่ยเป็นลูกนันเนียงกระโปรงสดาบกิจพิสัตตกมูระบอบประจุอธิษฐานเทียนบัตรเอ็มปีวินิสกรรมไปเชื่อขนมตะบันไปหลังให้หนึ่งปีเดิมเมื่อปีสถานเพียบไปเชื่อ ในตีตังมือจำนวนเตี้ยนกนงปฏิกรรมไปเชียไอ้เวกมันนกนงประตูซ้ายนั่นคือมีนเวกมันปีรุกมีนโลกเชื่อมสมบูรณ์โลกเกี่ยนอายุประเทศบัตรในองค์การการปีทนเทียนธรรมเชียไอ้นโลกเซนโซเคโลกเชื่อตำนางบันไดก่อสร้างสันติพิรบสหกรมคือมีมาโลกเซนโซเคเป็นโลกเซนโซเคปีนิดเมื่อตูเต้าขนงปีเนี่ยขนงปีหลายเรื่องจบแกงในอายุบายนึง ลูกปีนิดเคยกากระไปเชื่อนั่งหาดูจีเมียนกาการลายให้เมียนทวีดองพองบันเดตตามไปลูกเมียนภาษาทางดามปัจจัยจิตตุเต้าไปเชื่อต้องอ่านนั่งกับบ้านลูกเมียนบ้านดังที่แต่ตายกิโยตนาเฉินเจียงตกนกนกปฏิกรรมไปเชื่อตั้งแต่ดองหรือก็เมียนกาวินยูเอตนาเซิงกล่าวปีลูกชิมสมบูรณ์เมียนภาษาท่าอายนอมติดจันได้ตรองหรือก็ฉลองการปิดน้ำนั่งบ้าน เอาไว้แต่ยังมือเคยมาขอปีลูกชิมสมบูรณ์เมียนภาษาที่ก็ถ้าไปยังมือเคยจะได้การทัวร์จะได้จ่อเชื่อที่มุ้ยคือไปเชื่อประประทอมมาได้คือเกี่ยวกับเพื่อนคือเกี่ยวกับบ่อนตามสตองหรือก็ใจใจนตามนครสระบริตามสตองตามเองนครปิงนตามบรรดาแขกอันนี้เดี๋ยวสำหรับเชื่อธรรมดาเชื่อถือเตี้ยถือเอยังไงแต่แบบเพื่อนชื่อรันเชื่อปนัดคือนอมใจแต่เจนให้โดยจุดลูกชิมสมบูรณ์จังยังกับบ้านทัวร์การเสื่อมเกินเมื่อเดินจังอันนี้เดี๋ยวยังมือเคยบ้าน ลูกชิมสมบูรณ์บัตรสั้นจีเรื่องนั่งมันนอมใจกับกราวเดชคือต้องอ่านหนึ่งบัตรสั้นจีอุตสาหะโดยลูกเมียนซาธามันเมียนจันน่ะติงเราไปขังกราวอีกหนึ่งที
bà sân chỉ cặp không cầm rớt cả video không bật tì hay thông mà đài chẳng ta phải chứ bà kết bị cặp cột quân tùm râu cá bỏ phải chi chôn cam phải chứ ai bạc bóng lươn chẳng thế thì gửi chẳng mày chẳng khi em nơi xo chờ nói buổi tiết đại nhóm mày ọt bàn phải chạm phục nhóm phải chạm mấy khi em giấy ta bị chư bà nắp đại nôn kinh tập tế chân nông miên mà chẳng nói chết cứ chư tiệm ô là đại chơi chư cha cá đại chơi chư bà phê chư lịch lịch bì lịch bay được không bà tế nó cứ bà chạy bón cứ kì vô tới chỗ rung chạc đọt thông nguyên nó khai phong cháo nó nằm bay phần lật chì con phá kê đại con phôn nó đại miên chú sạc con phôn cổ phái vụ nó cập bông ra bà lật con phá kê đại nôm chơi chanh bì con phôn tu tư nâng bà tế cam chìa tầm mù lưng nó rộp buồn rộm mơn mát kích bà phong đại thuê nơi để nâng khai phong cháo nó bà phê chư đại chì chư chạp đàm bì lịch bì bà to má bạn hà tập ông đã thuê bắt bóng lươn này hay bạn hà đã lục xu mà mình thao bà sân dịch khoản là tầm rơi cao bà bà nó có thể cảm chia dưỡng khi ông kết tham mình ổn lại chứ luôn trong một phây phía rồi tìm này chưa đại cục bông là cặp bánh bóng đi phong phụ dân bước khơi nhé nó chưa đại đại phía chán chưa bà nó được sự khóa cứ cứ sang hai đêm này prapra nơi bờ tây khai cứ miên tách bằng phốt mẹ này miên nát nhà miên này lối này pra cứ tại tầng óc cứ thường nói chênh hay chưa để chia một phép chưa để thưa chia sầm nón chưa mới khơi như hồi nãy khai dương là hỗ trợ thằng mình miên thằng lối tinh chưa thưa chỉ cứ tiếc không hỗ trợ thưa thợ mò thưa ấp không phụ làm lại chưa bị khu vị chẳng chưa để cắt sụp khai nhé mà xin như khoản là tầm lâu cả prapra cùng sông bay để bị chia prapra buồn đỏ liên này nó bị chia prapra làm một phây liên này còn ấp ấp toàn phai bàn đôi hồi nãy như thế มูลค่าไอ้บัญชีสังคมจะเวลไฟควาลพื้นเปรย์เชื่อมล่ะยี่ตุเตอร์ยังกระทาทุนเทียนทองชี้สัมบัติเปรย์เชื่อมในสุขมายนั้นแต่สังคมชีวะแต่ขยมนั้นจังเอาวิมีการควบครองมุ่ยยังมันกระทามันเอาวิมีการกัดเตะชื่อประเทศหน้าก็คือมีการกัดดึกได้ปัญไตขวานทากากัดเปรย์เชื่อมในสุขมายกาบโมลฟอลเปรย์เชื่อมสุขมายนั้นคือเอาทะเลโจตะกน้องถ่ายการบัญชีดำใบโยถ่ายการน้ำมันอ่อนบวมประเทศจีนก็มาใช้กี่รอไงกัดบัมพลายเปรย์เชื่อมสุขมายสื่อแต่หรือให้อดมีถ่ายการเด็ดตัวบาลีไปเชื่อนี่โยมาดวัดเต้ไปตกใจลุยกีรอบเก่าจะมาอ่านวัดเต้จังแต่งสังคมชีวะแต่งขยมแต่งไอแต่งอ้อนแต่งสาคมนั้นมันห้ามก็ได้ขนมกากับชื่อปัญตาเอาเมียนกากับชื่อนั้นเอาเมียนลำลาพิบให้ชื่อได้กับบ้านไปไปขนมประเทศกัมพูชานั้นคือเอาเมียนตุ้งจีทายกาโจ้ตือไปจับทายกาบาชีทายโย่ทายกาต้องมาบวชประเทศจีนดับใบบ้านไปย้อยดาวจีบเราแต่งอ้อนนี่ผู้ประเทศยังมาง่ายยังประกาศได้จีประเทศบ่ยืงแม่ประเทศบ่บกกลนามันเนี่ยหรือกับประเทศบ่เนี่ยนามุ้ยนี่คือประเทศบ่ยืงอ้อนนี่ให้เปียตายืนคือบ้านในใจต่างอ้อคนนี้ฉันทนเทียนดอมจีนก็บ่ยืนอ้อคนนี้ได้ฉันเหม็นทนเทียนดอมจีนบ้านทะเลตะเลือดไหลแต่บกกลมีนายบุญนำเนี่ยนั่งตีทนเทียนดอมจีนได้บัดบ้องคือเถอะทะเลได้ทะเลมันเลยกระดับได้บ่ยืนอ้อคนนี้บ่จีบเรายืนอ้อคนนี้ไม่อาบวบตีนั่งวิจิตรเรื่องมุ้ยได้แจ้งสังคมที่เวลแต่ขยมนั่งจังบ้านปัญหาสำคัญของพ่อปัญหาเรานึกบ้านที่บ้านมันได้ไม่จับประตีที่มายืนมือปัญหาได้แจ้งสังคมที่เวลแต่ยืนอ้อกระพงตะตอปลาระหดเราเลยกูตะกำกบตีไหลคือจังเตรียมเตียนนั่งจังเตรียมเตียท่าถึงไม่เอาแต่ไทยบาลังโรบิทีมุ้ยดอกสายปัญหานั่งกาเปียทนเทียนทองเชียนไอ้บ้านกรุบกรองทนเทียนทองเชียนไอ้บ้านนั่งใบอ้อยไปย่อยทั้งโจลเอาไปย่อยทั้งโจลมาดอกปฏิจิตปัญตายอยู่อัดบ้านอัดบ้านนั่งให้ได้ทัวร์กำเพียวหวังไงเชิดใจจะบ่บ่ยื่นที่ห้องมือตาดูจีที่ห้องตาดูจีประสานโควิดมุ้ยได้จีเกย์มาดอกโดนตายื่นมือตาร้อนไอ้ขวานโควิดมุ้ยทำมันทัดไปเชื่อดิรอกรุบกรองอัดบ้านไปจีจูดอ้อยไอ้กิจจนนักกรองจะโนรับสับเรียนละเธอเลยไอ้กิจจนตายจะโนโจรับอ่อนเมียนอันนั้นมีจีจะนายมวยโตเยอะได้บานบานโจมรอดปัญตายว่าเส้นจีเปรย์เชื้อยังมือท่าปะหายจีมันบานเราจะโนปัญนักว่าแบบโจรอดนะโจตะเลือกกระเป๋าไอ้กิจจนกระเป๋าเนี่ยมีนายต้องอ๋อเตือนได้ต้องอ๋อจังก็ได้เธอจีเราชื่อจับเธอจากขยมจากสกุลจีเวลเลยก็มีการเมียนกาเด็กขวบไปคลังเดี๋ยวสามปัญหาหนักเงียบมาลูกเซนโซเคนลูกเซนโซเคนลูกปีนัดเมื่อปีเรื่องสกรรมแบบเพียบในการกลับลงไปปัจจุบันนี้ลูกไอเดียประวัติบานเนี่ยตาเกมียนมาชูบายดักจินจูนึงอย่างไม่สกรรมแบบเพียบเกมียนการปั่มลักตีอย่างไม่ได้เนอร์สหกรมตัวหลังบัดตามลูกปีนัดมือไว้แต่ยังบานเมื่อคืนมันทำมาชูบายแต่กี่กลับจังเวียกี่ประมาณมาชูบายจราน่ะจังไม่ได้ทับเตียงกะดอกกิ่งจูนหรือก็เตียงริบบอมในการปราบเนี่ยตั้มเปตเตอร์วิอัตเมนเอลุยเดย์กัปซาที่ระนาให้ตีปซาอย่างเต้ตีปซาแรงกิเตเชอร์ไอ้ยังต้องโดยในบัตตาบนเมื่อในมาดมตามปงทมไอ้ตามพลอยจระโจรโจรคือมีเต้แบบโดยซาในลุบลายบ้านลุบลายยังคือวันยังต้องวิอนาคตปัตย์ให้ยิ่งซาที่ระนาอัตเมนไอ้คลายในนาไอ้ยังไงให้ที่ท่านดังจูนนี่ตัวตั้งดังไงแต่
và không phải kiếm nhân lành khác cái prà tê mà chỗ ba tê cô đặng chun một đoạn lành phơi đại làm chỗ bán nó làm đặng chun màu thì việc phải đạp đạp nền chẳng hạn để dương mới khơi hay giờ tu tư cho mình tre anh vọt anh nứng tới nào tấm vậy đối lúc chung một còn nhiều như thế mà con bịa phốt nó không cả cặp chở những con thôi đang mình lưu như thế hay bên là dương tiệt tôn có tới như thế hay tôi tới con mình bên một thiên cây thằng con chạm vô cái bàn thầy bằng vô cái bàn làm lui như thế chăng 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 để dương mới khởi chẳng hay tôi tới coi dương ban là tôi buồn mình khác vì một tre mà chúng nó là con thái dương có ta có thôi một cái đấy bữa nay vì bịa phốt là lưng mềm này một thằng nào lưng nó chẳng còn ai ก็ถ้ากดอัดเมียนถ้ารัฐพิบก็ตัวเนี่ยตีเอเป็นกราบบ้านเองไอ้ชีเรื่องจีบปูนไอ้พิจารณ์คือถ้าเนี่ยเด็ดถ้าเนื้อพิการนั่นคือสถานเนี่ยมีอำนาจทมโมพิธาเลยจังอันนี้ได้ไปบันทึกตัวปูนไปพิกอดแต่ยังก็ถ้าโดยสมบัติแทนเราเวดลูกชุมชนที่ยังถ้าเปรย์เชื้อวิจิตรบางอย่างออกนี่จะให้ขนมเนื้อเยื่อเชื่อสังคมสวนขนมเนื้อเยื่อเชื่อเชื่อประโยชน์ทำไมคือยังมีกระตับประเกตแล้วขนมปลาเปรย์เชื่อก็เมียนยีจะมาประทับทมมันนั่นก็เมียนยีกตาปกติระบบปีเราก็รู้คือมันกตาไปกาปีทนเทียนทนปีเชิดกาปีสมบัติระบบปีเชิดบารอดต่อคือมันจำไม่จำมันตายจำได้ยังไงมันตายมันคือมันตัวหนึ่งที่บำราสำหรับสมรู้ตะเลือดของเจ๊กในบรรทัดต้นกตาปกติคือปีเชิดบารอดครบรู้คือตรงมันกตาปกติกาปีสมบัติบารอดกับท่านจะเปรย์เชื่อไอ้ซื้อแต่เอาไว้ได้เชื่อสมบัติบารอดคือยังมันกตาไปกาปีต่อไปนี้เชื่อให้บานเชื่อยังได้เชื่อปีเชิดบารอดได้ยังเมื่อเคยมหันตรายฮันิเพย์ตะเลือดทนเทียนทนปีเชิดนั่นคือยังมีการชี้ชาลยังจองอ๋อรัฐาภิบาลแล้วกดมีนยนต์กาปีประกอบมิสติพีจังวันนี้สกัดลิบบองเตรียมกำลังกายกำลังจัดนั้นไปถอยกลางนี้นี่ประธานบอสันจะบัดบองไปเฉยก่อนมีปะปอลแต่เนปูเราก็ได้สมบัติไปคือปะปอลยังต้องออกนี่ให้การตัดสังคมมีปัญหายังได้เชื่อในสังคมมีปัญหาในเชิงวิจัยเรื่องกลมในยังตรอจรวมจะไม่ดอสไลด์ตลอดคือยังไม่รู้จำเมื่อผมนั้นตัวบุกโกลกอบุกโกลกอดอสไลด์คือเชี่ยกระตับปีบายังตรอจรวมออกคือบ้าคือมึงเยอะมาลูกอันเชื่อมสมบูรณ์มันเป็นไปคละยังลืมเมียนการชลัยต่อปีมันเตรรัฐบาลทำมันเตรสังคมสวรรค์นังสากรมนังเจตเจ้ารัฐบาลท่าเมียนการกับผมพลายไอปีคละนึกบอดเลยเมื่อไปเชื่อซื้อตาโรมันตั้งเคยพ้องปัจจัยให้ดึงได้บางชีสังคมสุเวลโยลเคยทำเมียนบอดตะเมยจังตะลุโยลเคยยังไม่ได้จุ่มบิงอย่างกาปฏิกรรมบอดรัฐบาลนุปีกลองเต้าบ้านแบบป้อนกาปฏิกรรมนั้นไงยืมมันใบใหญ่ชลประจังไอ้ใบใช้ยืมขึ้นได้กลองเมาส์ยืมเลือกที่ฮอตตะปีระบายกาแบบป้อนหนึ่งระบายกาหลุดบอลวินเนอร์ที่ก็ระบายกาบอกเนรีกาประชังกาสัตว์ชี้ชิดเป็นอะไรระบายกาแต่กิจเจงเมาส์เพลี้ยงคือระทับบาลก่อนได้เมียนกาซึมเกน้ำมุ้ยที่ก่อนระบายการเจงเพลียมคือทางไอ้กรมประกันฐานนั้นคือเจงระบายเจงสิกระได้ไอ้ทรายกาปฏิสัยเพลียมแต่มาลองอันนั้นเชียร์ได้ชีตำรวจตุ้งเต้าบอสไทยบาลไอ้สมยืงไงนั่งยืงมือเคยไงให้กลองมาแปะป้อนระบายการบางยมที่จังไอ้กลองมาด้วยชีนเอากระแจเนื้อกระพงทมนี่เนื้อเปลือยยมดาระบายการต้องยมจวงการยมบานเตะตัวเต้าเหมือนใจจิ้มดีตัวละยมตาขนมระบายการนี่คือยมสัญญาสหกุมธาบสันเชียร์กระซูงสมัยน้าได้กวาดได้ตัวระบายการนั่งให้กวาดจ้องดังสกัดได้หนึ่งปิดมาปิดส่งมากวาดเตะตัวตัวเลยตุสับยมไม่ได้เลยตุสับสหกุมนามือตัวยมหนึ่งจูนตัวมือบาลตีตังได้เมียนธาตาหลายน้ำเมียนกำเพียงน้ำเมียนอ่อนหรือก็คางยมเจตเธอระบายการผมเพลย์ไอ้ที่ตัวเต้าขยำตายเนี่ยได้ไปเจียนนั่งเถียบจมเต้าตัวไทยบาลทีนี้ปัญญาเคยเมียนกาเจ้าอันตรากุมได้เจ้าอันตรากุมยังเมื่อเคยทำเมียนรุ่ยเกียรติตรงที่ทุ่มปัญญาอันตรากุมนั่นคือบ้านน้ำมาเพลิดเลยอยากจะน้ำบ้านอยากไปตะปีไปไงคือสงบตัวไปไงจังบ้านในชาตาไอ้กาได้กาอันตรากุมมาเกินนั่นคือความในชีวิตมวยล้อมือได้โดยเฉพาะที่ขังดามดึงไว้จอดโดยเกี่ยวกับล้อมือได้ผัวไอ้กากำพลายมาเกินวิจิเลขณะปปอนหายจังบ้านเส้นยืนเมียนปฏิกรรมไอ้มือคือก่อนในทั่วเอาได้ไอ้จีบรอยยืนอ๋อจัดแต่มันไอ้ตำเพลินตอนนั้นไอ้ปัญญากากำพลายเนื้อแต่มีรูปเพียบได้แล้วบ้านคุณอารมณ์นี้ยังสดับกิติมิตรีสำหรับการพิพิธาตกมูลขนมวิเลนี่ก็เชียนเอาตีเป็นจบเติมแต่ปนะเอ็กชมาสมอกุลจมพัวเวกมันตั้งปีได้บานจำนายปีวิเลจูรวมขนมการพิพิธานี่ไอยานาก็นั่งปีนัดมือประต่อเตี้ยทัตตากรอยปีสังคมสวรรค์เราเคยขนมปีปัจจุบันทำเมียนการกับมีการลายทวีดองมุดหนึ่งยุติเนียการหนึ่งกรอยปีบอชนาวนี่ไอยานา
tầm một tiếng này dừng nâng chơi nhờ việc mình từng tì đầm bay bàn chú rùm bì phía xa bật đỏ tiết chúm bà xông ở quân đó ở lúc nào sắp để bàn chụp này bì bì lìa phong đáy khăn ông ca tự tù sắp đạp bì cách bì phía xa bì rừng ca bì nếp cam bì chơi nâng tì cam bì chìa xâm ra bên đích chúm bà mò mê ni rõn xâm ra xâm rù rùm nâng việc mình từng tì xông ở quân nâng xâm bì lìa.